Listinde bir çocuğum, oyuncağım bombalar. Papatyaları görmedim ben ellerimde sonbahar. Zalimin zulmü varsa Müslümanın Türk'ü var. Göğsüme değen mermi peygambere komşu ederken öldüm. Al canım yanına kalsın ruhum semalarda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Duyuyorsunuz daha doğrusu. Videolarda ses gelmeme sorununu bugün çözdüm. Çözdüm. O yüzden çok heyecanlıyım. İlk defa sesimi duydunuz. Hadi oyunumuza geçelim. Bugün görev falan yapmaya çalışmayacağım. Şu an bir video kaydedilmiyordu değil mi? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce sesi videoyu kaydediyor diye geldi ve aslında videoyu kaydetmiyormuş. Görüşürüz. Tekrardan videoya hoş geldiniz. Tekrardan yine. Gördüğünüz gibi. Hiçbir Allahu Ekber. Ne oldu lan az önce? Oğlum daha yine Gördüğünüz gibi. Yine muhteşem silahlarımız ile. Silahlarımız ile. Ay canım. Allah rahmet eylesin. kimden çaldın lan? Ben birincilik kaptırdım mı bu arada? Yok, hala birincilik bende. Şuraya gir. Bir dakika. Lan. Bu kartları Ya AK alacağım, hadi lan. Hadi lan, geliyor baba. Kaybettik. Tamam da sana Allah ait belanızı vermeye. Bir dakika. Arkadaşlar sen video bana çok kısa olduğunu göstersene. ben de biliyorum. Bu video o yüzden Aferin, tekrardan aferin. bu sefer bir maç daha atacağız. Arkadaşın olmadığını biliyorum. Bir maç daha atacağız arkadaşlar. Yo senin değil. Hep ölüm atıyorum. Arkadaşın değil. Ne yapsak? Hadi imha atalım, hadi sizlerle beraber. İmha. İmha'yı yani hiç oynamam imha. Yani fazla oynamam. Çoğunlukla ölüm oyunu oynarım gene, tamam. Adamdaki bıçağa bak bize. Ya ben niye oynayamıyorum? Beyzi ne yapıyoruz? Aferin lan, öldürdü. Bu kazandık. Ne? Takım değiştirildi. Ben oynayamayacaksam ben giderim baba. Anlamadım. Başta söyleyeyim. Şunu seçelim. Efendim anneciğim. Aa baba, ben de come on, hadi beni takip edin, let's go. Beni koruyun lan. Ben ölürsem hepiniz bitersiniz. Bunu bilin. Koruyun. Hop. Adam orada. Öttüm bile. Lan bağladım kesildi. Hayır. Heh. Hayır. Efendim? Ya tekrar da geri geldi boyda. Tamam bay bay. O zaman beni... Hayır, bomba artık bende değil. Bana ne? Arama beni. Girme. Pis kal. Ve kazanıyoruz. Tamam, git. Patla lan. Tamam git. Ara beni. Tamam ya, yürü git. Nereye gidiyorsan ara beni. Allahu Ekber. Kazandık. Olay bitti. Bu kadardı. Bu da mı bu kadardı ya? Roblox'a geçeceğim bak. Bu neydi lan? Yani internet bende, olay. Tekrar devam etmeyecekse gideceğim ben bu arada. Of, Roblox'a geçeceğim. Hiç uğraşmayacağım, Roblox'a geçeceğim. Of, bunda hayır yok. Evet, gördüğünüz gibi kanalımızın logosunu yaptık buraya.
arada PUBG'yi de çekebilirim. Ama şimdi Roblox. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta kanat event geldi. Onu göstermem için bu videoya en az 5 like bekliyorum. En az 5 like. 5 like gelirse onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve buna buradan arkadaşlık isteği atabilirsiniz gördüğünüz gibi. Bir bak herkeste Robux var ya. Muhammed Bulan biz bir hesabıma arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şimdi ne oynasak. Çok zor bir şey. Ana Roblox High School mu lan bu? Anam bunda da event varmış şöyle. Yine High School eventi. Şimdi hiç yapmayacağım videoda. Ana bunda da event var. Ana bunda da var. Ne oynasak? Ne oynayalım ya? Hiç bilmiyorum da şimdi. Orada çok Türkiye sınırı oynayalım hadi. Türkiye sınırı bölgesi. Çok kötü çıkarsa yani oynamam. Burada kaç dakika olmuş? Video bir 10 dakika falan olunca arkadaşlar videoyu bitireceğim. Türkiye sınır bölgesi. Dıt dıt dıt. Bu arada geçen videoyu editledim. Evet, yeni intromuzu gördünüz. Çalmış diyenler için yeni intro. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Değil mi? Gördünüz değil mi? Türk bayraklı. Evet. Evet. İzleyenler görmüştür. Şu an bana ses geliyor mu? Belki size gelmiyor. Geliyor mu? Şu an hala yüklenmedi ya. Ne biçim internetim var benim. Demek ki şey tabi büyük şu an. Yani radyo istasyon, elektrik santrali. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana da çiçekler açar. Siz şu an diyor duymuyorsun ha. Şu an İzmir'in dağlarında çiçekler açar şarkısı gibi. Başla. Kemal Paşa. Ya bunu da biliyorum ya. Benim gibi karakterim arkadaşlar. Roblox'taki karakterim bu. Burada takım değiştir. Sivil. Türk askeri olmak istiyorum ama buradan Türk askeri. Jandarma timi. Bak. Düşman. Buradan marketten işte bir şeyler satın alabiliyorsun. Türkiye. Düşman değilim. Yuh be. Arkadaşlar bu videoda bu. Ya güzel oyun da bazıları sanırım ya bazıları bozuyor sanırım oyunu. Yaşa Mustafa Kemal. Sadece Süper Tycoon çekmeyelim de. Ne tek çek ya şimdi hiç karar veremiyorum ki. Hadi size bet var oynuyorum. Hiç oynamadım oyunu. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Kesin telif yiyeceğim ben. Bir bakalım. Şu animasyon bende olacak panda. Panda hadi bakalım nasıl bir oyun. Bende varmış lan bu oyun sanırım. Ben bilmeden yükleyeyim. Ben bunu oynamadım diye biliyorum lan ben bunu. Oynamış da olabilirim. Evet kesinlikle oynamışım arkadaşlar. Dursana lan şunları bir toplayın ay gerizekalı. Çok güzel müzik geliyor. Gördüğünüz gibi şu altın hiç Robux'u değil. Benim karakterime girip de alabilirsiniz. Topi money. Kim ya? Yürü git lan. Bir yumurtaya ben o kadar verir miyim? Toplayın yavrularım toplayın. Çalışın. Çalışın siz iyidiler. Bıyım. Ya da şuradan parkur yaparak da şunu alalım. Can kulaklık. Bunu da Allahu Ekber. Şöyle bir kapatalım. Allah! Limoni aldım be. İyi bari. 50 de bir paradır.
Ben onu alacağım. Ben seni almaya geliyorum. Bekle beni. Oo. Oğlum buradan bir Roblox karakterinin atlaması imkansız olası. Oo. Atladım. Haydi bismillah. Alırsam ne mutlu Türk'üm diyene. Allah. Hayır. Hayır. Alıyorum. Topla. De de de. De ne ne ne. Ban. De de de. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Yine bug'a girdi. Bu oyunu anlamıyorum. Şu an ben ellemiyorum. %100 ellemiyorum arkadaşlar. Evet. Tekimoni şöyle. Tekimoni. Moni teki. Bir de bir reset karakter bir çekeyim. Bir gelsin hesap tekrardan. Ay tüm bal üzüm gitti. Şöyle bir tırmanalım. Ya yine mi aynı hata ya? Oo, Allahu Ekber.